Ingnam raikom asaikam along aron re pen voreng avarsai kipi pu keklang along Joint Secretary pen kipi alo keklang. Ingnam raikom asaikam along PCCF abarim Abhijit Rabha arideng pensi aron re pen voreng avarsai kipi pu amen klangdet aphi puthot Karbi Anglong Autonomous Council along Environment and Forest Joint Secretary penta bang 14 atum aphan muster roll worker piponlo. Karbi Anglong Autonomous Council pen ingnam raikom asaikam along aron re pen voreng avarsai kipi amen keklang atum an aphan lapen kacherapdun atum an aphan ta kangsai ponji aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen DFO pen FIR papitoilo. Bonta kedamtang 2022 aningkan There niphai 10 arni Karbi Anglong Autonomous Council along Environment and Forest Joint Secretary pen number KAAC/ESTT/145/PA2 dated Diphu, the 10 March 2022. Order alo along bang 14 atum aphan muster roll worker council sector kipiji aphan Northern Afforestation Division Diphu aphan pilo. Tangte Karbi Anglong Autonomous Council along kedamtang 2022 aningkan Environment and Forest Joint Secretary kikhitang aphan ta lapen aron re pen voreng avarsai kipi atum aphan lapen kacherapdun atum an aphan ta Karbi Anglong Autonomous Council pen kangsai pedopon haijima. Karbi Anglong Autonomous Council pen kelangdun pememe pen ajok aron re pen voreng avarsai kipi lapu-an keklang aret lapen kipi aret ke kopi apotsi council atum lapu-an arni kangsamri. Kedamtang ningkan 10 angbong aron re pen voreng avarsai kipi ajutang council atum chini. Seta council along keklem atum amatsi lapuson ajutang langno kirim kedokok ajoksi lapu-an arni ke ingsamrilo pusi rat atum chethan rinti. News report, Karbi Anglong News Channel. EM Lunsing Teron ahem Langtokharni chomkan kepangchengpon. Pini Therepo niphai 24 arni Dongmukak Tekke Rongpi arong Karbi Anglong Autonomous Council EM Lunsing Teron ahem thireng vangreng ajutang karlitang atum aphan Langtokharni chomkan pini niphai 24 pen rup kehum pangchengpon tanglo. Labangso ajaimek EM Lunsing Teron ahem along lapuson Langtokharni chomkan kepangchengponlo lapen alanglitum ahin pen sitame penang an arong chophalo sitame palepon. Kadokave atum sitame cherap chetodunpo pusi EM Lunsing Teron pen pachinipon. Pini Therepo niphai 24 arni abangke EM Lunsing Teron ahem along Langtokharni chomkan rup kehum pangchengponlo. Lapen niphai 25, 26, 27 arni ansi pajutponpo pusi Karbi Anglong Autonomous Council EM Lunsing Teron pen pachinipon. Phuloni pen Bidor Sing Terang, Karbi Anglong News Channel. Klengsarpo, klengdun, klengsarpo, jirpo, jirpi. Kadokave adung arai arong arat pen nelitum rup kehum asai abangke adam angko nelitum chengponlo. Lasi non abangke Duidi lapente Charhepi, Uchepi, kadokave non haladak Rongkangsam alongsi dolo, haladak pen kangthum karne ako vanthupo ladak neli hem an. Lasi pini kechengsi arni lo. Lapente penap abangke kanso. Lapen penapdik 26 abangke Langtokharni along nelitum arong kaprek kaprek pen Jambili, Cheng kevan riso ejang atum pen nelitum haladak aniyom ateng pen klemponpo. Lapen 27 arni abangke Kanpi dak neli hemsi riso ejang pen dun klengsarpo, Duidi, Uchepi atum pen nelitum laso program abangke Karbi ariti riti aniyom ateng pen nelitum continuously dolo. Lasi laso a-program agenda abangke la kechophalo alongsi kadokave ta do-etlo. Lasi hadak pen langsi kadokave Karbi Anglong arat, jirpo jirpi donrap pen chenglok, hamphang asong do-an atum aphan ta nangchetongdun pen nelitum aphan hirjume nangpiponpo pusi nelitum through media ahin ta nangchetongdun. Kardom. Amguri Men Hanse arong ke Plain District arlo dokok amat ajat ason ta tangre ason. Lakha 17 Socheng Dhenta MAC constituency adung kedo jasemet Amguri Men Hanse arong ke Plain District parlodet ajok sorkar pen kipi ason ta se karkli ahut him alang arsi proi asonsi Plain District mate Nagaon atum videt pu hadak kedovek atum pen ningduk pen pherangke along nangningridun. Amguri Men Hanse arong ke Socheng Dhenta constituency pen chekoinotlo. Bonta kopi koson pen tong keplakdak ne ke non amat klardak alam avelang. Bonsitame hadak kedo arat atum ke kachingthur ahin ke paphidunpiklang lapen Karbi arleng kethe ke nonpu arni anta inut aphan ta theklonglelang pusi vaidak pen nangthandun. Lasi Karbi tangte Karbi pu kachinghon pathera netum aphan ta Karbi Anglong Autonomous Council pen nang-inghon ra Karbi Anglong along isivet nangpadopon ra dorapet nang pusi hadak kedo arat pen nangchiningridun. Deihori pen Amos Ingti. Kalang dei, nanglitum arong labangso arong amen ke kopulo? Dak ke Amguri Menhanse arong pu. Amguri Menhanse arong. Hoi. Tangte labangso arong ke Karbi Anglong si puri ma mate plain district si puri lo? Ladak ke bortoman ke plain district si puri lo. Plain district dei. Hoi. Tangte nangtum akemang pen Karbi Anglong si kedo kangtung ma mate plain district si kedo vet kangtung lo? Koson lo neli pupo. Nangli jongjong pen. Koson te hedi. Isivet Karbi Anglong, isivet le do-ik rapet long asonte Karbi Hejan pu lasonsi matha ke matha-ik he neli ahin pen ke. Sitame sorkar atum koson tong klem ikji ne, bai atum ale na Karbi Anglong asor ta koson tong nangjurpon ikji ne, ba bor-ipon thek ason tangte mesen hi pusi neli nat pen ke matha-ik lo. Kalang dei. Tangte nangli Karbi Anglong Autonomous Council along CEM Tuliram Ronghang aphan nangli chini ma chini? Oh, TV pen along theklongbom he chini. Chini dei. Sitame ladak ke nanglitum theklongle pen lang dei. Aha, theklongle akeng pak, akeng chimung dak kanang chibik-e lang ladak ta je plain district ta ladak, Amguri Menhanse arong pu-ik lo he dak ke sitame arnisi puta. Dak ke Karbi akhei, do. Akhei Hejan do puta, nonpu arni ta theklongle lang. Theklongle lang. District ke pi district si puri lo dak ke? Lake Nagaon district si puri lang. MP MLA atum ta vang ma vangve ladak, CEM Doctor Tuliram Ronghang pen badet atum ta vang ma vangve ladak? Vang-ik-e pin lang. Kaprek Karbi arleng atum vangve lang? Vang-ik-e, madu ta vang-ik-e. Dak tangte ke Karbi akhei do pu madu ta dak ke Karbi Anglong CEM, EM atum ke nangbisar-ik-e, ba nangkidar-ik-e. Tangte nanglitum election ke nasi pilo? Nelitum election ke ladak si pi. Aphan nangli chini ma chini? Cherongpipi, la TV pen along theklongbom he. Theklongbom, oh, la-an avelo dei. La arju-ik long chot, TV along theklong chot avelo, dak abang kereng si. De Nagaon district ta arong arong dak ta Karbi akhei do. De chihumri dam nang lang, koson tong kedo, kereng me ne, kesung ne, lahai abang ke nelitum aphan nangbisar se. Sap ta birta avelo. Lahai birta. Lason nanglitum Nagaon district along kepuridun ke rong ko-an bak doji ta? Ladak kepuridun ke do-ikpik ho. Nagaon district kepuridun pen ana rong do-ik lang. Kalang dei. Dak Phuluguri pen chenglok pu Jokholabandha, Durpukhuri, Babuni, lapu-an ta Karbi akhei do-ikpet lang. Sitame Karbi Anglong CEM, EM atum sar ni sibak sabang si nangchepachinilo ba nangchihumrilo pu ave. Tangte nangli la Karbi Anglong Autonomous Council atum aphan nangli ahin pen pine ason ba birta pidunji ason do ma? Than, bang. Chandra Hanse ahem barithe kethokpon. Pini Therepo niphai 24 ningkan 2023 arni 26 number Duarbagori constituency kaparlo Hanboka Sarthe Teron amekar Chandra Hanse ahem along barithe kethokpon. Labangso barithe kethokpon kurusar lake Arnam Kethe akurusar lake Mohem Sing Teron, Hemphu Mukrang akurusar lake Dhoni Teron, Borwa Chandra Hanse, Borwa Longki Hanse. La alanglitum pensi labangso barithe kethokpon mate chojun karkli asai pachunpon. Lapen ke aron barim atum mate chojun karklipon ahut ke ong nihu sosu phili ingjir arlo chepangthek mate manpeng kachipi aporlo. Chepangthek ahutlo pusi hokponlo. Lasonsi horhak sitame chepon nangkok lasi horhak pinso anihu lake Menkiling Hanboka, arloso anihu lake Sar-et Tisso Kekang Adong, ingjir arlo lake Hanri Hansepi Hanboka, sosu phili lake Helen Terangpi Arlong Chuhu. Lapen lapu Karbi Honghari Youth Council thihek pen KHYC ahamphang atum ta labangso barithe kethokpon mate chojun karkli along chetongdun. Lake Arjun Tokbi lapen Arya Sangho. Pen ke Deithor Deihori Honghari Committee klembangpo atum sitame chetongdun lapen ke labangso chojun karklipon vomut vokan sitame mesen pusi kurusar atum pen pachinipon. Deihori pen Amos Ingti. Ari chot. Aphrangsi labangso pherangke lapen labangso birta kelang arat aphan neli ahin pen kardom pajirlo, kardom. Lasi pini ladak Duarbagori angkangpi Deithor PS angkang along kedo Sarthe Teron Hanboka arong amekar barim nelimen Chandra Hanse. Lasi nelitum sining recho, pirtha recho, luru arnam, phongrong arnam pini nangpasun mate kachithok kachijir, mephun me-et si chunponlo, lasi vomut vokan an sitame methai. Mephun me-et lo, kachardom kachardi kadokave, lasi pini kachetong labangso achojun along nangkachetongdun kethe kiding sarlar sarthe rong asar rup asar, don rap soso phili ingjir arlo, ong nihu atum aphan neli ahin pen choningrilo. Lasi alanglitum nelitum kachardom kachardi along ardi nangpidun mate ahirjume chohang long rapet apot neli ning ingsampik. Lasi labangso achojun, pini achojun karkli kepheju abang me-iksen. Kurusar amen arnam kethe, kurusar amen lake Sar Mohen Sing Teron. O Hemphu akurusar amen lake Sar Dhoni Teron. Lapen neli arnam kethe aborwa kacherapdun neli henlo, neli men Sondro Hanse. Lapen adun aborwaso amen lake Sar Longki Hanse, neli mu-iklo. Ving heloving pen nangchetongdun do athe don rap pini manpeng kecho mate manpeng chehodai arni pu lakha damsi nelitum don rap kadokave korte ingjir lapen rongber asar, rongthak asar, langti langmang pen sitame nangchetongdun do. O la ahoklo, lasi pini labangso abarithe bari-e kachethok along nelitum don rap jirpi jirpo lason pen ke kacherap kachirik dolo. O, ahai tangka pini sitame nangrapdun. Lasi jirpi jirpo don rap pen kacherap kachitu lahai dolo. Sitame labangso akethok kejirji, kachardom kachardiji aphan nelitum kethe keding along abang nelitum, o, thang ponpe. Lam abang ke neli ahin pensi pachinilo, ra rong asar rup asar pen chingvaisi. Sitame labangso et abang ke nangkerapdun abang ke lahai keklem kedam pen chinglok, nangkerapdun abang ke la nelitum la DDHYC pu labangso a-group do, la meiphu do, lapen chunbang do, la alanglitumsi lahai asai amu an ke nelitum aphan raplo, dihin amu sitame alangtum ahin pen, o, patirpi ponsi lahai asai abang dengpon-iklo. Athihek pen la DDHYC pulo Deithor Deihori Honghari Youth Council, o, committee. Labangsi alanglitumsi chepatirpi ponlo, lasi non amat hamphang along kejapon bom lake Sar Moron Terang alangli ahin pen japonsi labangso asai amu abang pachun ponlo. Nangli men sani ma? O, neli men Sondro Hanse, neli Hanboka Sarthe Teron arong amekar, pini la bari-e barithe kachethok neli arbung. To, choro lo. Aphrangsi labangso news mate labangso kapachethak kelang lo, ibang sami choro pino lasi. Ahoklo, dihin amu an abang ke ahem hemphu atum pen bonsitame hala jakong orang abangsi nelitum cherapponlo. Mai kadokave sitame lang mesen pu kali bonsitame chelonji ma mate chokponji ma pu aphansi kabor-iponlo. Sitame chelang mesen nangnaklo. Kadokave pen tame mohor kachenep dolo. Lasonsi ilitum kepaphrekpon ta labang ta isi angdenglo pusi lakhaponlo, lasi ilang ilang apor an sitame lapusi palangpon mesen aphan bor-ipon ni lapen ahokpet labang ke biponvek ni lapu kali, ale athe akhi dada lam do pusi un atum uno un-edet pute labang ke. Keke labang sitame hala arnam arni aphan angdeng ahoi abang ke ilitum tingni ponlo dak. Lasonsi ilitum kadokave ta klempon bomlo kedamtang lapen non keklem bom anta. Labangso alir alon abang ke labang ke ilitum doponvek ni pu kali, jongsi ilitum ning hang pame pon senji lipung te labang klempon nai. Laso alam abang lahelo. Nangli men sani ma? Neli men Thare Moron Terang. Neli ladak la Deithor angkangpi along rat asai klem abang pu.